Bonswar bann kamarad Morisien, Rodrige, Seychellois, around the world. Bonzour, bonswar, bon apremidi, ok? Inpe joke mintnan, inpe gossip osi, bann zafer pozitif mo pou share avek zot, hein. Enn ti zistwar mo'nn gagne lot zour, sa bien komik, se le konar e le coronavirus. Le konar ne voulait pas être confiné et tous les jours il allait se balader. Maître Coronavirus, par l'odeur alléchée, lui tint à peu près ce pamphlet. Eh, bonjour, monsieur le konar. Que vous êtes joli, que vous me semblez beau, sans mentir, si vous, incivilité se rapporte à votre imbécilité. Vous êtes le phénix des hôtes de la France. À ces mots, le konar ne se sent pas de joie et pour montrer sa connerie, il ouvre un large bec et rit. Coronavirus se déploie et le touche. Apprenez que tout konar meurt aux dépens d'un confini. Cette leçon vaut bien une vie sans doute. Le konar, honteux et confus, jura un peu tard qu'on ne l'y prendrait plus. C'est par Henri Corbeil. Ha, ha, ha. C'est vraiment comique, hein? J'espère que vous avez aimé. Maintenant, quelqu'un a été voir le prêtre pour la confession, hein? Forgive me, Father, for I have sinned. I message dirty jokes, porn videos, and view naked women's picture on my mobile. Father said, "Forward all your sins to me." Ah, mon Dieu, c'est comique ça, hein? Je crois que je dois changer de place. C'est un peu trop dark ici, hein? Attendez, je vais changer de place là. Ah, yes. So you need to see my face, isn't it? Just a minute. I think it's better here. There's more light here. Just a minute. Ok, nous allons continuer maintenant. J'ai enn zistwar kreol pou zot an se moman si la, enn zistwar kreol, hein. Zis bann Morisien ki pou konpran sa dialog la. Konversasion avek de Mauritian youngsters called Pikpak e Tikolo. Alor, ki manier Tikolo, tou korek? My English professor has asked me to speak English only. Let us speak English. This will improve my English knowledge. Pikpak, okay. What are you called? Tikolo, and you? Pikpak. Where do you rest? At Four Coconut. And you? At Red Earth, near a half big shop. Laboutik demi gro sa. It is husband hot in this stadium. You have reason. I am transpirating. How are you doing at school? Are you breaking the packet? Pikpak, yes, my father told me if I fail, my saucepan will be hot. Tikolo, I again thirsty. Have you something to drink? Pikpak, yes, I have some dead water. Do you want some? Yes, thank you. If you gain hungry, I have got fried apple of the earth. Pikpak, no, thank you. I have bought some dal rotten with curry big weight. Tikolo, are you taking part in the sports? No, I am blessed in the foot. Tikolo, what have you got? The baby of curry rock fell on it. Baba kari, sa ros kari. The baby of curry fell on it. Tikolo, do you hurt much? Pikpak, of course, I saw lightning. Suddenly, there was a commotion in the center of the field and many pupils had assembled. Tikolo, stay here. I am going to see what arrived. A few minutes later, he returns and announces, "A boy fell down without knowledge. The professor says it is because of the sun. He is called Zorey. Do you know him?" Pikpak, yes, but he is not my army. He is a coconut eater. It is not easy with him. Ha ha! Ah, ti golo. Look at the small boy. He wants to run with a big. He will not be capable. Pick-pack. I know him. He runs quickly. His small knife cut big pumpkin. His sister is a beautiful 35. I'm trying to put her in a circle. Ha ha! But I have no money. I am waiting for my condemn box to fill. Not my hand is under rock. Ti golo. We must marry Pika. Oh dear, oh dear. Now, Pick-pack. Don't tell her brother. If he knows, he will untie our race. He is a small chilli. Ti golo, are you to rest here a long time? Pick-pack, no. If I felt an occasion, I am going to break the paws at Rose-Hill. He stood up and inadvertently crushed his friend's foot. Ti golo. Eh, you monkey, you are blessing me again. You cannot make attention. Pick-pack. Sorry, my black. Oh dear, I hope you enjoyed that beautiful conversation, my friend. Okay. Now, enn pe real life story, hein, enn pe mo lavi, lavi dimoun. Last week, mo ti koz lor zafer Migrant Agent, mo'nn gagn boukou comments, boukou telephone call. Bann la finn bien kontan seki mo finn dir. Zot finn aprouv seki mo finn dir, ki vreman overcharge e travay la pa fer. Ok, parski pou ranpli enn form spouse visa, mo pa finn al liniversite, mwa, me mo finn fer li, hein. Mo'nn fer li pou momem, pou mo ser, tousala, mo'nn fer li, hein. Pa'nn pran sou, hein. E, anyway, si ou fer travay la, ou pran larzan, ou bizin fer travay la, ok? Kontign travay la. Anyway. Mintnan, mo pou koz lor COVID-19. COVID-19 finn montre mwa enn bon leson, zot kone sa? Mo krwar nou tou finn aprann enn leson, hein? Mwa, mo finn aprann enn leson partikilierman. Zot kone mo ena enn money box called COVID-19 money box. Kifer mo dir zot sa? Parski mo nepli al bingo, mo nepli al pokies, mo nepli al casino for lunch. Mo petrol money bien, mo ranpli mo tank enn fwa par mwa. Oparavan, de fwa, trwa fwa lasemenn, mo ti spend enn fortune an petrol, hein, toultan mo ti sorti. Mo pa al girls lunch, you know, bann girlfriend ansam, nou al lunch toultan. Epi sa, mo pa al dan okenn klib, ok? E mo pa al danse. Epi sa, mo pa al Gold Class Cinema. Mo pa al dan restoran. Mo pa fer boukou masaz, parski pena drwa an se moman si koz lockdown, tou zot kone. Mo nepli al romantic weekend away. Fer mo kamarad ki mo ena pou dir zot, sa ti kas la finn save. Bondie finn montre mwa enn leson. E ki vreman, mo pa miss tousala. Non. Mo santi mwa bien dan mo lapo, ki mo se mwa ek mo Bondie, e ki mo pe enjoy lavi, e finn fer mwa fer boukou refleksion. Kouma dimoun inn fer bien linzistis ek zot kamarad, hein? Mo'nn trouv sa partou, hein? E ki mintnan, parski sak fwa mo demann, kan mo al Moris, mo al get bann pov dan Sainte-Croix, toultan mo demann enn ti donasion, mo dir 1 dolar par semenn, zame zot pa done, apar lor bann kamarad. Mo dir COVID-19 inn fer mwa ramas mo kas dan mo money box. Mo apel sa COVID-19 money box. So, tou sa bann zafer mo pa pe sorti la, mo dir zot tou sa bann zafer ki mo pa pe fer la. Mo mari kontan, sa ti kas la dan money box. So, I hope, mo panse, kan ena avion biento, mo pou al Moris. Mwa, mo al lor baz kan mo al dan Moris, mwa. Mo al dan bann landrwa ref mem, mwa. Mo get sa bann pov la. Mo donn zot seki mo kapav done, hein. Sipa enn tipe manze, last time, mwa avek sipa sink kamarad, nou aste enn zoli lili, nou aste dra, zot inn bien kontan, konpran? Mo kontan al lor baz kan mo donn larzan, mo pa kontan donn kas bann gran asosiasion, parski trwa kar mo krwar voler, zot pou agree ek mwa sa. Mwa, mo kontan kan mo donn lasarite, mo ale an personn, mo spend time ek sa dimoun la, you know, e compassion, enn ti kozri, hein? Mem mo ena mo ti zanfan ki ne isi, mo amenn li dan bann landrwa ref dan Moris, li finn zwe ek sa bann zanfan la. Li finn aprann kiksoz. Se sa ledikasion. Ou bizin montre zanfan, ena dimoun pov, ena dimoun middle class, ena dimoun ris. Zot bizin kone ki dimoun pov existe. Alor, zot finn kontan, mo ti garson finn gagn boukou konpasion. Dan so pocket money, dir ou li se so larzan, li donn sa bann zanfan la. E ou la, pa zoli sa? Sa ki apel ledikasion zanfan, montre zot bon manier, bon kiksoz. Anyway, mo pou koz lor enn lot zafer ankor la. Kouma zot kone, coronavirus pe detrir lemond, hein? O komansman mem, letan mo'nn tann dir lalwa ki nursing home, pena drwa get bann, ou pa kapav get ou bann fami, parski momem, for the past 20 years, mo al dan nursing home tou le semenn, parfwa tou le kinzenn, hein. Mo ti abitie dans sega pou sa bann dimoun la, hein. Around Melbourne, hein. Anyway, mo'nn sagrin, pa kapav get zot. Mo'nn pli sagrin, mo dir, kifer anpes bann zanfan get zot mama, zot papa? Hein? Get ki pe arive mintnan. Mo dir mwa koumsa, to kone, mo kont sa, hein. Zot ti bizin allow zot zanfan get zot papa, zot mama. Savedir, si bann la pa bien, ou kapav dir, "Ok, mama, to pa bien, mo telefonn lanbilans, ok?" Alor, bann la kasiet, ki inn arive apre, bann kamarad? Bann anplwaye finn amenn korona dan sa nursing home la. Enn pake pe mor, mo bann kamarad. Mo dir, mo gagn sagrin extra, ki mo ti kone sa, mo ti trouve sa pou arive, ok? Ki parski zot pena konpasion. Enn kamarad dir mwa, so fami pey 3000 dolar par mwa pou enn nursing home. E ou la, voler ankor sa? 3000 dolar. Alor, during coronavirus, get mama la par vit. Ki sa bann zes la, sa? Ou fami sa, ou mama sa? Mama la mor apre 3 mwa, mo kamarad. Zot trouv sa fer, zot? Non, non, non. Mo pa trouv sa fer. E mo dir zot enn zafer. Mo finn witness boukou kriyote dan nursing home. Parski mo ti vizit nursing home boukou, mwa, hein. Mo dir seki mo'nn trouve dan nursing home. E la mo pou repete, la pa kapav repete. Telman mo sagrin. Si ti mo fami sa, zot gagn mari lamerd kouma sa. Mo ti al dan nursing home, mo ti enn kamarad dan nursing home, mo ti vey li, mo ti al okip li, ou konpran? Enn bonom gagn dementia. Bonom la pe swaf, swaf. So labous pe ouver, pe rod delo, pe swaf. Ki ou krwar sa bonom la fer? E ou la, kas mo leker. Li pran so lame, li met dan so napi, met dan so labous. Kot bann ners la ete? Ou kapav dir mwa enn kou? Ou trouv sa fer ou? Pa fini sa, enn lot zafer ankor. Boukou fwa dan nursing home mo finn ale, bann fami Morisien mo vizite, hein. Morisien ou etranze, hein. Apepre sink fwa, mo dernie dimoun trouv sa dimoun la demann mwa enn tas dite oubien enn ver delo. Kot zot fami? Nursing home la ti bizin dir zot, sipa ou papa pe mor, ou mama pe mor, vinn pas lazourne ek zot, vre manti? E ou la, bann la mor tousel. Ha, ha! Mo dir seki mo trouve, lerla mo dir mo mari koumsa, bann zanfan, mo prefer lamor ki al dan nursing home. Si mo al dan nursing home, zot bizin vinn veye. Ena dimoun mo trouve dan nursing home, finn viv bien lontan, 104 an, enn mo dimoun, mo ti al vizit li. Kifer ou krwar li viv bien? So tifi toulezour al get li. Ha, ha! Si ou pran fami met dan nursing home, mo bann kamarad, san ou gete, bliye, bliye, bliye. Mwa, mo trouv enn bonom, mo ti al vizit li, li lor loksizenn. Mo ale lunch time. Bonom dir ou finn vinn meg, meg, pe fin, fin. Manze la kit la lor latab. Mwa, mo ti lisien, mo donn manze. Human being, pe gro kas. Nek kit sa manze la ale. Apre li vini, pran manze la, li ale. Ou kapav dir mwa enn kou, hein? Bonom la finn mor. Sa mo'nn witness sa, hein? Enn lot Morisien ankor ti dan nursing home. E ou la, li pa kapav manze. Li dan lera, li preske pe mor, hein? Li, me selman li rekonet mwa, hein? Li dir, "Mo tifi, donn mwa enpe delo, enpe dite." Mo donn li sa. Kot sa bann ners la ete? Kot sa bann fami ete? Bizin fer fami kone ou papa pe mor. Bizin fer kone. Mo konn enn fami, dir ou, enn fami Morisien, ti ena 10 zanfan. Mo rapel sa, enn vie zistwar pou rakont zot la. Apre lames, mwa ek mo de zanfan. Ah, mon fils peut-être avait 12 ans, ma fille, 10 ans. Nou al laba, so lasam. Fam la dir ou pe mor, hein. Elle était seule, hein. Elle était seule, hein. Mo fer lapriyer ek bonn fam la, mo bann zanfan dir, "Mami, it's very sad, mam." Kot so bann zanfan, so bann zanfan, bann kamarad? Kot sa bann la ete? Dir mwa enn kou mem. Sa. Et beaucoup de choses que j'ai vues de mes yeux, no name mention, boukou fami Morisien met zot papa, mama, koz mama la finn kriye, mama la pe bwar, sipa ki zafer. Mo konn enn ka, dir ou, madam la pe danse, dir ou, bien. Mo kone ena problem. I don't doubt it, ok? Me, ou bizin ena respe pou mama ou papa. Fer zot kone, mama, nou pa kapav vey twa, to pou al dan nursing home. E fer li tigit tigit, sipa dizon enn semenn nursing home parski zot travay, epi dan wikenn vinn lakaz. Vre manti, mo bann kamarad? E ou la, tyonbo sa mama la. Mama la ti pe danse lavey, dir ou, pe koze, pe riye ek mwa. Landime, met li dan nursing home, san li kone. Mo dir ou koumsa, sak fwa mo trouv bonn fam la, e o komansman, fami pa le ou get bonn fam la, parski ou santi san solide. E kan lafam me vwaye, dir mwa, "Jackie, mo anvi al dan mo lakaz, tir mwa." Toultan li pe ramas so linz, sanmenm pe ramas so linz pou li al kot li. Savedir li kone ki pa so lakaz sa. Me kifer bann zanfan pa dir? Bizin dir laverite, mama, nou pa kapav vey twa, parski se pa enn laont sa, si dimoun la travay. Me selman nou pou met twa dan enn plas, se enn zour lasemenn, dan wikenn tu viens à la maison. Pa ti pou zoli sa? An dernie, limem li dir, ok, mo anvi al laba. Ou pa nek dir, e ou la, si sa ariv mwa, met zot dan mo, just think for a minute, my friends. Just think for a minute. Si mo mari, mo zanfan, nek pran mwa, mo pe koze bien reel ek zot la, hein. Pran mwa, met mwa dan enn nursing home. Mo pou vinn fol? Mo pou vinn fol? E ou la, se terib sa. Kan ou ena latet dan latet. Enn zour, mo al laba, dir ou, fam la trap mo lame, trouv mwa, dir kontan, dir mwa, Jackie, tir mwa, Jackie, amenn mwa kot twa, Jackie. E ou la, nurse la vini, tir so lame dan mo lame. Hein? Dir li koumsa, "You can't talk to Jackie, you're not allowed to." Li dir, "Why not? Jackie is my friend." Li dir, "No, your children said so." Alor, li ti finn bien drog madam la, finn fer li vinn abriti, apre 3 mwa, sonn tou bann kamarad, "Al get mama aster." E ou la, zot ena enn konsians sa, hein? Mo pa doubt it ki dimoun ena problem. Me bizin fer sa onetman. Fer dimoun la kone kot li pe ale. Ou kone ki ete sa, ou ena ou lakaz, ou bann zafer. Nek met ou dan nursing, bann dimoun etranze. E lok partou, pa kapav ale. Toulezour dimoun la pak so linz. Toulezour li pak. Li dir li pa dan so lakaz. Savedir ki li kone pa so plas sa. Anfin, bann kamarad, boukou de ka mo'nn trouve, bann Morisien vinn dir mwa, mo tifi, mo pa ti bizin la mwa. Ou bann piti inn met mwa ladan. Zot mor apre 3 an? Zot mor? Kouma papa la kriye, zot deklar ou fou. Hein, trouv sa enn kou, deklare ou fou. Zot nek vann lakaz, met ou dan nursing home. Antouka, mo bann kamarad, mo pa ti a kontan al dan nursing home. Ce que j'ai vu de ma vie. Anfin, si mo bizin ale enn zour, mo pa pou ena swa, ou konpran? Me mo bann zanfan bizin keep an eye on me. Parski si ou nek met ou fami dan nursing home, you need to be a spy in the nursing home. You need to go there anytime. Anytime. Mo'nn deza get enn madam dan nursing home, lek enn belmer mo kamarad. E ou la, bon, la pe toufe. Pe toufe. Ou a dir li pe rod vomi, mo vini atan, dir ou. Elle est seule dans sa chambre. Mo dir, vous autres, she's sick. Can't you see? Give her some help. Hein, komie fwa mo sov lavi dimoun? Fode espere enn zour dimoun pou sov mo lavi parey. Antouka, mo dir zot, priy Bondie ki nou pa bizin end up laba. Get ki pe arive mintnan, hein? Tou sa bann vie la pe mor. Finn anpes zot get zot zanfan. Mo ti kont sa from the start, mwa. Mo dir mo mari koumsa, to pou gete la, zot pou mor, e vremem zot mor. Mo pa trouv sa fair. I don't think God likes it. Ki ou sakrifie ou mama, ou papa, sipa ou ser dan nursing home, pa les zot trouv ou, get par lafnet. Ki sa bann zafer la, get par lafnet, fer salam? Se inhuman, se pa imin de fer sa. Mo kone viris la. Me ki ena about viris ek sa bann vie la? Bann staff. Ha, ha. Sa la mari bien sa. Bann staff amenn viris. Kan dir ou fami, ou ti pou ale, met ou rob ble si ou le, met ou mask. Ou pa get dir ou mama, sipa ou papa, sipa ou ser, ou frer, ou konpran mwa? Non, pa fer koumsa ek zot. Antouka, mo kamarad, mo bien, bien sagrin seki pe arive. Mo bien, bien sagrin, vreman. Nou bizin priye, sirtou pou sa bann elderly la, hein. They have no chance of surviving, I think, now. Pena sans pou zot survive. Mo bien sagrin, me boukou bann kamarad ki mo kone, zot pe tir zot fami dan nursing home. Zot dir mwa koumsa, "We are going to lose mom and dad. We can't take it anymore, you know. We are going to take mom and dad home, get a carer, come home and look after the carer, you know, after the parents." Kone kouma sagrin sa, vous autres? Mari, mari sagrin sa, ou kone? Antouka, ki mo pou dir mo bann kamarad? Ki mo ti pou dir ankor? Ki mo ti pou dir zordi la? Wi, zot pou riye, seki mo dir zot la. Kouma zot kone, bizin met mask, zot kone sa. Mo'nn fer enn pake mask mwa osi, hein, my own mask. Mo'nn bien bizi. Sa mo pa kapav tro koze, fer lapriyer ek zot. Mo trouv zafer lor Facebook zordi, bann fam finn al fer shopping. Kiete ki arive? Finn bliye met mask. Koukou bann afer Lerop, se zot distrik, mo dan zot latet. Mo dir, nou bann fam, nou malin. Mo dir, mo pou kapav tir mo, mo pena distrik, mo pou bizin tir kilot, kilot la pou tro larz lor mo latet. Mo dir, nek ena pou tir soutien-gorz met lor figir. Parski mo pou donn zot lokazion pou find me, hein. La, mo dir ou an se moman si, dan mo loto, mo ena mask. Sak a min, mo ena mask. Toultan mo bizin ena mo mask. Parski mo pena labitid ek sa, mo konpran, me ou bizin fer bann zafer pou protez ou. Bann fam la dir ou, nek met distring lor latet. Ayo, mo zanfan. Mo mari riye. Swa distring, swa ou kilot, swa bann slip bann zom osi kapav fer sa, oubien soutien-gorz. Sa pou gagn mo kas, hein? Ah, no way, no way. Antouka, mo bien sagrinn seki pe arive, sa de tifi ki'nn get kort la, finn amenn sa maladi la interstate, which is very bad. E ou la, mo krwar dimoun latet pa bon, hein? E frer la, trouv pou amerde ek lalwa, dir koumsa koz racism. Ki racism? Mwa, si mo ti enn ziz sa, mo bez frer la dan prizon. Ou kone kifer? Ou pou dakor ek mwa. Mwa, si mo de ser malad, pe pran loto pe ale, mo ti pou telefonn lapolis lor zot. Excuse me? If you go now, I'm going to call the police on you because you are both sick. You should stay home. Nou pa to dir lapolis, oh, racism sa. Ki racism? To pe touy dimoun interstate. E pe fer nou gagn move repitasion, bann kamarad. Dimoun dan Melbourne, dimoun interstate, pa le nou. To pa le nou, nou kriminel, ou a dire. Hein, ou trouv sa fer ou? Anfin, sa bann zenn la, latet mo krwar pike sa, pike, latet pike, pike, pike. Antouka, mo pas enn bonn zourne azordi, mwa, mo al fer servicing dan mo loto. Epi sa, mo mari inn amenn sa travay, dir mwa, vinn travay, epi mo ale, mo teni konpani, inn amenn mwa, nou pran ti take away, kot Dario, kone. Enn ti minn frir, nou manze, enn ti diri frir, nou bien kontan. Pas enn ti moman ansam. Epi sa, la, je suis chez moi. E mo pou tap enn ti whisky petet la, bien bizin enn ti pick me up, hein, bizin enn ti pick me up la. Epi sa, je vais dîner, e mo pou kontigne avek mo mask. E mo bann kamarad, kontigne fer lapriyer, pa bliye. Panse Zezi kontan nou. Nou dan enn mari petrin la, to kone. Mo ti dir dan mo lapriyer le 26 zin sa, Melbourne will be river of tears. You know, look what is happening now. You know what is happening. Savedir nou trakase parfwa, nou pa kone, nou kapav, nou next, nou pa kone, se pa nou pou kapav. Se pa nou pou viv, nou pa kone, nou pa kone, nou pa kone. Me antouka, an se moman si, kouma mo dir zot, mo explike avan, mo ena COVID-19 money box for the poor. So, the money ki ou pa kapav depanse mintnan, mo pe ramas sa. Kan mo al Moris, si pe ta dir, kan ena avion, si pou ena avion, mo kamarad, nou pa kone sa. Alor, mo pou fer sa, me Bondie finn montre mwa boukou leson ki vreman, I don't miss all these things, I don't at all. I love my home, I love spending time with God. E mo finn go deep in my heart about my life, you know. And others, what they have done to me too, you know, injustice done to me, but I forgave them. Mo santi mwa bien anpe. Mo panse zot ti anpe dan zot leker, hein. Bizin anpe. Pardonn bann lennmi. Pardonn bann lennmi. Antouka, bann kamarad Paris inn telefonn mwa lot zour, dir mwa, "Jackie, koz inpe kreol, Jackie. Fer nou ri enn tipe." Mo panse zot finn ri inpe ek mwa. Mo pou tray gagn inpe plis joke dan lasemenn, hein, les mo fini sa bann mas la, bann mas la, e zot tou. Avan nou ti kont bann Muslim kouver figir. Look at us now. Look at us now. Hein? Sa viris la ki fer nou, hein. Sorti, mo met mo sapo, mo lie, mo finn kouver, pa rekonet mwa ditou, bann kamarad. Mo finn apreti dan shopping. Hein? Mo gagn espes, mo fer depresion pou mo dir, "Ayo Segner, ki lavi." E ou la, ou bann kamarad, mo fer zot riye. Zot rapel an mars, enn kriz toilet paper. E zot, aster kriz elastik. Kriz elastik, mo bann kamarad. Mo pe fer mas, mo bizin sarite pou gagn elastik, ou tande. Luckily, mo koni dan Springvale, mo konn sa laboutik la, mo dir kouma gard enn roulo pou mwa. Oubien, li dir mwa, "Wi, Jackie, mo'nn garde, vinn serse demin." Hein, konpran? Alor, mo finn avoy dimoun osi laba, seki le latwal pou fer mask avek interfacing. Go to Rose Fabric, 347 Springvale Road, pre avek lapos Springvale. Her name is Kim, she's very nice. Mention Jackie sent you, you know, li gagn boukou klian. Mo bien kontan, a very nice girl. Me fer nou bann mas ou bann kamarad, parski bann disposal mask la, mo pa kontan. Mo nene grate. Tandis ki bann tisi la, seki ou bizin fer apre, after use, come home, take it from the back, pran ou hair dryer, kill any germs. This is what I do, kill the germs. Keep it, when it's really dirty, then you wash it. And also, hand wash, hand wash, okay? Yeah. Mo mari insignifian, mo'nn fer trwa mas pou li, perdi de. Ayo, li fini mwa sa, mo mari ki mo ena insignifian. Mo'nn dir li la, pran inpe mas disposal, met dan to vann, parski li enn plonbie, li bizin met sa, ou konpran? Mo dir li koumsa, mas latwal, met dan to pos, ok? Alor, li promet pa pou perdi la. Ou bizin vey li. Ziska so mas, li pa kapav veye sa. Ayo! Fou! Enn zom insinifian parfwa, ou kone. Tro gate, sel garson pou lafami. Ayo, pov diab. Li pena papa, mama mintnan, mo bizin gat li, mo dir li pli atase ek mwa, li pli fer so insinifian ek mwa, ou konpran, parski mo mama, mo papa, mo mama, papa, mo so fam, mo so kamarad, mo so tou la. Ale, mo bien bizi, mo bann kamarad. Anfin, mo bann kamarad, mo kontan mo'nn koz ek zot. Mo panse ki zot finn ri inpe ek mo bann joke, bann real life story mo'nn rakonte, ki dimoun finn vreman aprouv seki j'ai dit. Ena finn pey 20 000 dolar, enn magrin etidyan, hein, pou so fianse vini. E ou la, enn demars ki mo fer dan 31 zour. 31 zour gagn permi. Pa bizin al liniversite pou al aprann sa, mwa. Ou ranpli. Si ou konn koz angle, ou konn ekrir, pa bizin zot. Mwa, enn mo kliyan, so ser ena kat zanfan, enn vev dan Vietnam, pou vinn marye isi, so frer fer tou demars. Tou form, li mem ranpli, tou zafer, li mem fer tou. E ou la, 31 semenn, tifi la, avek so kat tifi, li vini ou la. San avoka, san magrin etidyan. Mwa, mo dir, si ou fer ou travay, mo kone ou bizin peye, pa kapav travay pou kado. Me fer travay la bien, pa trangle dimoun, pa trangle dimoun, pa trangle dimoun. Fer travay la bien e ou fer li to the end. Ou fer travay la bien, inpe de konpasion. Ou fer dimoun la kone sa ka ki mo ti gagne la. Tifi la ti ansint. Ekrir enn let, dir tifi la ansint, ti atann so partner vini. Pa'nn fer sa, li, mo bann kamarad. Ki ou pe krwar ou? Li pe atann pou li fer apel, apel 11 000 dolar. Ha, ha. Lapriyer inn fer tou. Le partner vini dan 3 zour. 3 zour, le partner vini. Ou trouve? Finn al over so latet, li fer li kone. He did not do the job properly at all. E sa dimoun la, sa ti avoy mwa kliyan, sa mo pale kliyan, serk li, mo pale. Non, non, non. Mo pa kapav travay pou dimoun koumsa. Fode ou ena konpasion. Fode ou ena konpasion pou dimoun. Ou fer travay la bien, till the end. Ou pa nek pans gro larzan. Pa bien, se pa bien. Pa bien ditou. Anfin, bann kamarad, pas enn bonn nwi, enn bon wikenn. Merci de m'avoir écouté. And keep smiling, remember, laughter is the best medicine. Mem dan coronavirus, find something like I did, mo pe ramas kas dan money box pou bann pov, ok? God is teaching me something. I used to give before, but to kone, to kone, mo dir twa la. Zot kone, mo ti ena enn good life, mo al isi, mo al laba, you know. Me coronavirus, tanka mo mari, si nek li, coronavirus last forever. Ha, ha. Si mo al shopping, dir li sone, li gagn panik. Kot to ete, mama Jackie? Mo dir, mo pe vini la, pe al aste manze, ki ariv twa? Retourne vinn lakaz, mama Jackie. Mo kontan to la. Hein. Me tousala, li ti dir mwa, parski dan nursing home, mo ale, mo gagn enn tipe depres, sagrin, mo rakont li ki'nn arive, ou konpran? Debriefing koumsi. Li dir, mama Jackie, to pa pou krwar, kan mo kontan, to pe al dan nursing home aster. 20 an, to'nn trouv ase, to finn trouv ase, to finn ed boukou bann vila, to finn zanti avek zot. Maintenant, it's time for you to stay home. Look what is happening now. Hein? Zot pe mor enn par enn. Mo mari, mari sagrin. Antouka, bann kamarad, fer lapriyer, keep Jesus, focus on Jesus number one, and keep laughing. Pa tro gagn ner. And find something to do, okay? All will be well. We'll pray tomorrow. Au revoir.